كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ТӀаккха Къуръан дешар хи тӀе ирча суннатехь дуй, и мегаш дуй? Мегаш ду иза, хӀунда аьлча иза дарба дар ду, дарба. ТӀаккха муьлхха магийна долу мубахь ду дарба леладар. Хи тӀе Къуръан дешар а, тӀаккха иза баккхий Ӏелам наха а салафашкара хьадеана ду иза, иштта цара деш хилар. ТӀаккха муьлха суранаш деша деза цу тӀе аьлча, тӀаккха уггар коьрта цу тӀе доьшуш долу суранаш, иза Фатихьат ду, Аятул-Курси ду, тӀаккха Къулху ду, Ихлас, Фалакъ, Нас ду, тӀаккха Бакъара тӀаьххьара ши аят ду. Иштта сихьран долу аяташ, масалан, я бӀаьрг хиларан аяташ, уьш дешар дика ду.